Suluk, khaluet, nyan buet nyang geupeubuet lé para nabi-nabi dan para peunan, para ulama-ulama. Nyang meunan, nyang buet jak meukhulwah nyan, jak khulwah, jak khaluet, atau jak tawajuh kheun, nyan buet nyang gét pada agama. Karena mandum nyan peureulée jih untuk peupeunoh konsentrasi dalam munajat ngon Allah. Bak nyoe munajat meunoe, "Allahumma rabbighfirli warhamni wajburni," akan tiep-tiep seumayang takheun nyan. Teutapi hana nyang meurasa, "Rabbighfirli," hana iteubiet ie mata geuh, hana peunoh konsentrasi gobnyan, "Rabbighfirli warhamni," dan sebagainya. Nyan untuk mangat peunoh geutanyoe cuba mujahadah, taprang nafsu. Ci peugét khulwah sidroe teuh. Ci tawajuh. Ya, meunan. Geutanyoe hadap roh teuh ngon Allah. Peue dirasakan na hubungan roh geutanyoe ngon Allah peue hana? Nyan butuh khulwah atau butuh tawajuh. Roh tanyoe jiôh that ngon Allah. Naudzubillah min dzalik, tameulakée bék geutulak mantong uroe kiamat singoh. Jiôh that ngon Allah. Jinoe leubeh toe ngon péng geutanyoe inoe nibak ngon Allah. Leubeh toe deungon keubutuhan sehari-hari. Leubeh toe. Ban teubleue cit pat aneuk uji. Ban teubleue teuk ho ka na teubiet keubeue ka peue hana. Ban teubleue mata deuh, peue ka masa ie na tajak blang keu Meukoh peue hana. Nyan sagai nyang na. Inan hubungan. Hubungan deungon Allah bak haba sagai, nyang bak até hana. Niet bak até. Meunyoe tanak nisbah deungon Saidina Ali watée geuseumayang, watée patah tombak lam pha geuh, jinak beuet lé para sahabat, geupeugah lé Saidina Ali, "Bék tabeuet ilée tapéh lôn seumayang." Ya, patah tombak lam pha lam saboh peupeurangan. Lheueh geuteukeubi Saidina Ali, beuet nyan tombak nyan, keumudian jipeukab lom lé sahabat. Lheueh geuseumayang geutanyong, "Peue ka lheueh tabeuet?" Ya, nyan bat geutanyong. Hana geuthée peue nyang ka teubeuet lam pha geuh, hana geuthée. Nyan nyang munajat seubeunarnya. Jadi, tapeugét suluk, tapeugét kaluet, ya, nyan adalah mujahadah, mujahadah. Tapaksakan roh teuh untuk beutôi ngon Allah. Ya, meunan. Nyan, nyan faedah jih suluk. Maka Nabi, watée Nabi Muhammad geuteurimong wahyu deungon khalwah di Gua Hira. Kemudian Nabi Musa khalwah di Bukit Tursina. Dan meunan cit para ulama, Imam Ghazali khalwah 120 uroe, baru meurumpok ileumé tasawuf Imam Ghazali. Jadi mandum-mandum nyoe deungon berkhulwah, deungon tamunajat langsung antara geutanyoe ngon Allah, sehingga hana lé teumakot keu nyoe keu jih, hanya keu Allah, hana lé tarasa deuk, hana lé deuk, hana lé grah, hana lé tautamakan keu deuk ngon grah lah. Nyang penting tagunakan zikir kepada Allah. Nyan peureulée. Ya, dan geuyue nyan. Ya, dah. Na tata cara khulwah sagai, kheun hareuga kalut. Cara watée teuma kalut. Ya. nyang sagai, supaya dalam geutanyoe berkhulwah nyan na bantuan Allah untuk menjaga geutanyoe bék terganggu, bék terganggu batin geutanyoe dan lahé geutanyoe lam khalwat. Nyan na. Doa na cit, bék ôk sagai doa na panyang. Ya, na.